kafeda kuambia odu ya muntu akayeo zamani. Siku zobada kahenda mwema. Wantu wobada wafeda kusikia maneno yako. Hakuvizuka kabisa. Kakunena suwe kabisa. Kanena duga to. Muntu wayo ni mwenye hayuma. Muntu wayo kaweka kidoe fantupa macho ya fueo. Muntu wayo macho yako ya burika. Kaona. Siku ingine muntu wayo kawaponya wantu 10 wewe na kwanga. Pande zako kiwo kino ni kichuchu. Hamujasikia bado kiwo kikuyu. Siku moja kaona kitaro kya watu. Wakimuhaya mwana afwe. Wawa wa mchukuyani wenda kumuzikani. Nina kaiyani. Mtu ni mwema kamudamia. Kanjia kitaroni kanena nae muntu afuiwe. Sambi vivino kadawa kusoha. Anuka kavoya. Wantu wobada wafurahi. Kwa kazi ye muntu mwema yuno wa maka. Muntu mwema yuno niga. Muntu yuno ni mwema. Wano wafedeo kumuhenda vizuka wa mbalifa. Siku moja wa muhaya wende na emakesi. Nena suwe kwa habari yakwe. Wambiga wa mtufia mahe. Wa muhaya wa mpachika. Wa muhaya wa mpachika muhini na ekafwa. Muntu yuno mwema yuno ewa na nguvu nyingi. Lakini kawayachia wantu wazuka wa muyake. Kwa sababu kafeda kufwa kwa navise za wanadamu wabada. Kajanafu akaiya baba wangu uwayachie watu wano. Sababu ntawakumanya wahendevyo. Kisa kafua kazikwa. Ila kakukaya kaburi. Siku ya hahu kafufuka. Anuka kaviha. Wanafundi wakwe wamuona. Wanena nae na kuja nae. Bila nkajagala kantupakwe. Mbinguni pamoja na Mungu. Kanena nao na waziwe. Kanena ya wajamisa kunena maneno yangu. Kundiza wanadamu padehonji. Mungu awasemeha dhambi. Za wantu wobada wasikieo na kunijamisa. Awakosa rigo zao. Nifuevo nifua kwa kuwaponya wanadamu wobada. Pada waniubieo. Awae hasalama kwangu mbinguni. Sasa mtu mwema yuno niga. Ni mwani wa Mungu. Mungu ni ruhu huyu iumbio bisaga vyobada chwe. Mungu awamdamia wanadamu wobada. Basi Mungu kamufika mwani wakwe awaponye. Awahaya wobada wamujamieo. Awatunga. Miyao ijieko kufwa. Azie harigo zao fantufema. Pamoja na Mungu. Jina diakwe mtu wayo niga. Ni Yesu Kristo. Nivoroga kusikia maneno yakwe. Yesu ni tei ya Mungu kwa watu wabada. Tahubudi hamuhaya. Yesu aweza kunua dhambi zeko. Aweza kukosa rigo zeko. Aweza kuhenda watu wema. Na kuhova asu nyumba mbinguni. Kumujame. Tahaweza kumujiza.